Safaricom Chapa Dimba nigo biagendererete ase chikaunti ao ao ase eikendi eye yaetire. Abwo ase kaunti ya Nyamira etimu ya Nyaguku FC yabaikorete etimu ya St Peters Nyaisa na koenekia obobui bw'egosori eyio ase ensemo y'abasacha. Abwo ase etimu eyio yanyoreire ribaga ria bene riogochia gosoa ase ensemo gose ase chigosori chia regionals Echi chigochia goenekigwa gose kogosorigwa ase eiki egocha. Gokwana amaiga y'egosori eyio egati y'abaaki b'etimu ya Nyaguku FC nigo barure okoboria gochia ase ababwatani ao ao ng'amo na abagarigania be chigosori echi chia Chapadimba koeneki ng'a nkonyora bare abagosori abayia na kobasira gochia kogosoria ase chinse chia isiko. Game imekuwa tu sawa, ni ile tunapiganga training na coaches wetu. Kwa leo tumepiga teamwork ndio tukaweza kupata ushindi wa 6-0. Mashabiki watarajie tunaweza shinda, pia watusupport, watufike karibu na coaches wetu Akinenzo waweze kutufika karibu ili tuendelee kupush kwenda juu. Kama mimi mchezaji, mchezaji Safaricom Chapadimba imenisaidia at least nimejulikana kidogo, pia ningetaka hata mimi wanisupport niende majuu. Kitu cha kwanza hawa watoto ni wadogo, they understand what you tell them, na wanachukua masharti vile nawaambia, and they are boys who play together always. Kwa ukweli ni kwamba haikuwa rahisi hivyo, na sichaamini ya kwamba ni ilikuwa hivyo. The other team was a good team. It's only that they were wasting their chances and the chances we created we scored as per the instructions given to the kids. When somebody underrates you, don't show your capability. The capability is shown in the field. The team have heard people were saying that they were better than us, but with the football, it's just results. Anyway, I'm congratulating Safaricom. They started this Chapatimba some time back. I'm wishing that they continue. And if anything, let us have a national team by the name Safaricom.